What I will be sharing with you this afternoon, how effective transfer factor is to my patient and to my research. และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงจะมาแบ่งปันเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันใช้ได้ผลกับคนไข้ของผมและมันพิสูจน์กับผมในงานวิจัยของผมด้วย I'm a surgical oncologist. You know what surgical oncologist means? ผมเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมะเร็งศัลยแพทย์มะเร็งเข้าใจใช่ไหมครับศัลยแพทย์มะเร็ง I treat the big C, cancer. ผมดูแลผู้ป่วยมะเร็งคนเกิดปีมะเร็ง Whenever a patient is diagnosed with a big C, patient would usually redden their eyes and tears would come out after I gave the diagnosis. I'm sorry, you've got cancer. ทุกครั้งที่ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งผู้ป่วยทุกคนเลยก็ตาแดงน้ำตาเริ่มไหลทุกครั้งที่ผมบอกเขาว่าคุณครับเราตรวจพบว่าคุณเป็นมะเร็ง They would ask, Doc, why did I have cancer? แล้วพวกเขาก็จะถามว่าคุณหมอ Do you know why you had cancer? รู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงเป็นมะเร็ง These might be some of the reasons. Pollution in the air. ก็นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็คือมลพิษในอากาศ Oh, if you live in city Bangkok, you have lots of pollution, lots of traffic, and definitely you'll inhale this in your lungs. ถ้าคุณอยู่ในเมืองอย่างกรุงเทพเนี่ยคุณก็จะมีรถติดขนาดนี้ควันรถขนาดนี้แล้วคุณก็หายใจเอาอากาศแบบนี้เข้าไป There was a study on autopsy of a patient. มันมีการเก็บข้อมูลทางการชันสูตรศพของผู้ป่วย When they open the lungs, the patient who lives in the city had very dark lungs. เวลาผู้เสียชีวิตมีการเปิดขึ้นมาชันสูตรคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเวลาเราผ่าออกมาเราจะเห็นว่าปอดเขามันจะมีคราบดำๆติดอยู่เยอะมาก But another patient, when they open the lungs, who lives in the farm, who breathes fresh air, the lungs were colored pink. สำหรับผู้เสียชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มอยู่ในต่างจังหวัดอยู่ในพื้นที่ที่อากาศบริสุทธิ์เนี่ยเวลาผ่าปอดออกมาดูแล้วปอดยังเป็นสีชมพูสะอาดสดใส So just imagine you inhale this every day in Bangkok. That will get lodged in your lungs forever. ลองนึกภาพนะครับว่าเราอยู่ในเมืองอย่างกรุงเทพแล้วหายใจเอาอากาศแบบนี้เข้าไปทุกวันสิ่งสกปรกเหล่านี้ก็จะเข้าไปตกค้างอยู่ในปอดเราตลอดเวลา You will definitely get sick easier. คุณก็จะป่วยได้ง่ายขึ้น You drink the dirty water, polluted water. น้ำที่เราบริโภคก็สกปรกมีแต่มลพิษ Oh, what is this? This can cause cancer. นี่คืออะไรครับสิ่งนี้ก็สามารถทำให้เกิดมะเร็งได้เช่นกัน This is actually a virus. นี่ก็คือเชื้อไวรัส Virus can cause cancer. เชื้อไวรัสก็ทำให้เกิดมะเร็งได้ Fruits and vegetables are very nice, but they're laden with pesticides. ผักผลไม้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่มันถูกถาโถมไปด้วยยาฆ่าแมลง Likewise, pesticides. นะครับอย่างเช่นยาฆ่าหญ้าเป็นต้น And the healthy produce that you eat, แล้ว very nice อาหาร vegetables, ที่เราคิดว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ and yet laden with pesticides. แต่มียาฆ่าแมลงเต็มไปหมด Sometimes you're too busy to get fresh fruits. You eat all the canned goods every day. บางทีเราไม่มีเวลาที่จะไปหาของสดเราก็ Who หาอาหาร eats กระป๋อง canned กิน goods every day here? ใครรับประทานอาหารกระป๋องทุกวันแถวนี้บ้าง What's inside the canned goods? อะไรอยู่ในอาหารกระป๋องครับ Preservatives. สารกันบูด And that gets lodged into your system every day. สารกันบูดก็จะไปตกค้างอยู่ในระบบของเรา One thing more, who's very fond of eating this every day, who goes to McDonald's every day? อีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารขยะอาหารฟาสต์ฟู้ดใครชอบทานแบบนี้ทุกวันมั้ง There was a study in Japan, breast cancer is very low. นะครับมีการศึกษาในญี่ปุ่นว่ามะเร็งทรวงอกที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างต่ำ But the incidence of stomach cancer in Japan is very high because the Japanese food is high in spices แต่ว่า and pickled foods. มีหลักฐานพิสูจน์ว่ามะเร็งในลำไส้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะคนญี่ปุ่นชอบกินอาหารที่มีเครื่องเทศเยอะ So breast cancer in Japan is very low. But if a Japanese goes to the US and eat this food every day, ๆนะครับมะเร็งทรวงอกในญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างต่ำแต่ถ้าคนญี่ปุ่นไปที่อเมริกาแล้วทานอาหารแบบจังก์ฟู้ดอย่างนี้ทุกวัน the incidence of breast cancer of this Japanese when she goes to the US is the same as the American women if she eats this food every day. So food has something to do with cancer. ดังนั้นอัตราการเกิดมะเร็งทรวงอกของคนญี่ปุ่นที่ไปอเมริกาแล้วทานอาหารแบบนี้เป็นประจำจะปรับตัวขึ้นมาสูงขึ้นเท่ากับคนอเมริกันเพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าอาหารมีส่วนทำให้เกิดมะเร็ง Imagine if all this food, all this pollution, the dirty water you take goes into your system. ลองนึกภาพนะครับว่าอาหารเหล่านั้นน้ำสกปรก
ลพิษต่างๆที่เข้าไปทางนั้นลงเข้าไปในร่างกายในระบบของเรา These toxins becomes incorporated into your gene. สารพิษเหล่านี้มันก็จะถูกสมานรวมเข้าไปอยู่ในจีนของเรา And this gene becomes incorporated, becomes a super gene, which is now the cancer gene. แล้วไอ้จีนตัวนี้เนี่ยมันก็จะพัฒนากลายเป็นยีน cancer. Do you know how cancer grows? รู้ไหมครับว่า cancer It grows very fast. มะเร็ As ง a เติบโต matter of ได้เร็วมาก fact, it doubles in size every 90 days. ทุกๆ 90 วันเนี่ยเซลล์มะเร็งจะมีขนาดโตขึ้น 2 เท่าทุกๆ 90 วัน What makes cancer worse, aside from it grows very fast, it can send daughter cells, just like this one. Daughter cells. นะครับเวลามันเติบโตเร็วเนี่ยเราก็จะมีเซลล์มะเร็งที่เติบโตขึ้นเร็วมาก These daughter cells are dangerous because it can get lodged in your lungs, it can get lodged in your liver, and that kills the patient. แล้วเซลล์ลูกของมันเนี่ยมันก็สามารถกระจายออกไปเข้าไปตกค้างอยู่ในปอดเข้าไปตกค้างอยู่ในตับแล้วมันก็เริ่มทำลายอวัยวะที่ต้องการรักษาชีพเอาไว้ Good thing we have our immune system to protect our body. โชคดีที่เรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ไว้ปกป้องร่างกาย So I just like you to remember the most important cell of our body is the NK cell or the natural killer cell. ผมอยากให้เราจำไว้นะครับเซลล์ที่สำคัญที่สุดในร่างกายเราเรียกว่า natural killer cell หรือเซลล์เพชฌฆาต So remember this NK cell or the natural killer cell is the most important cell of our immune system. จำไว้เลยนะครับว่า NK cell เนี่ยคือเซลล์ที่สำคัญที่สุดในระบบภูมิคุ้มกันของเรา So how does NK cell kill pathogens like virus, bacteria, and even cancer cells? แล้ว NK cell มันเข้าไปฆ่าพวกไวรัสและแบคทีเรียนี่อย่างไร If you have cancer, what NK cell needs is just to give a deadly kiss. ครับถ้าคุณมีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายสิ่งที่ NK cell ต้องทำก็คือเข้าไปให้จุมพิษแห่งความตาย Kiss. With that deadly kiss, tumor shrinks. นะครับเมื่อสัมผัสเซลล์ NK cell เข้าไปสัมผัสกับเซลล์มะเร็งเนี่ยเซลล์มะเร็งก็จะหดตัวลง So important. The deadly kiss of the natural killer cell will kill the cancer. จำไว้เลยนะครับจุมพิษมรณะของ NK cell จะฆ่าเซลล์มะเร็ง But why is it that cancer is so difficult to treat? แล้วทำไมล่ะครับว่ามะเร็งถึงเป็นโรคที่รักษายากนะ It's because cancer is also very wise. เพราะว่าไอ้เซลล์มะเร็งมันก็ฉลาดใช้เล่น Cancer will also send bombs and poisons to kill the NK cell. เซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็จะส่งอาวุธลับต่างๆออกมาพยายามฆ่า NK cell เช่นกัน If this is the NK cell, cancer will send bombs like exosome. These are exosomes. Exosomes once attached to the natural killer cell, it will deactivate the natural killer cell. นะครับเซลล์มะเร็งมันจะส่งอาวุธลับที่เรียกว่า exosome มาที่ natural killer cell หรือเซลล์เพชฌฆาตเมื่อเซลล์เพชฌฆาตถูก exosome เข้าไปติดอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้หมดสมรรถภาพไปไม่ทำงานไม่ได้ That's why it's very difficult to treat cancer because of this exosome. นั่นก็คือทำไมเซลล์มะเร็งถึงรักษายากนะเพราะว่าไอ้ exosome ตัวแสบ Ideally, if this is the white blood cell or the natural killer cell, ในอุดมคติแล้วเนี่ยสมมติว่านี่คือ natural killer cell it should go near and eat the cancer cell by giving it a kiss and eat it up. มันควรจะเข้าไปใกล้เซลล์มะเร็งแล้วก็จุมพิษแล้วก็กินมันซะ It will digest the cancer cell. มันจะเขมือบแล้วก็ย่อยเซลล์มะเร็ง And the digestive enzyme is presented into the receptor site. แล้วก็ไอ้ที่ย่อยมาแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็น receptor site Actually, the receptor site in layman terms is just like a flag being raised. The blue flag is raised because cancer is already dead. นะครับในภาษาชาวบ้านก็คือว่าเมื่อเซลล์มะเร็งถูกกินไปแล้วเนี่ยมันเหมือนการปักป้ายประกาศเลยว่าเซลล์มะเร็งถูกเขมือบไปเรียบร้อยแล้ว In medical terms, that is used for communication with the other white blood cell or other natural killer cells. ในทางการแพทย์เนี่ยการปักป้ายยกธงเนี่ยเป็นการช่วยในการสื่อสารระหว่างเซลล์อื่นๆ Other natural killer cell will simply attach into the receptor site and information will be shared. นะครับ natural killer cell ตัวอื่นก็จะไปเกาะตัวกับไอ้ receptor site อันนี้แล้วก็ข้อมูลก็จะแบ่งปันให้มัน Once information is shared, cytokines will be released. เมื่อได้รับข้อมูลแล้วก็จะปล่อยไซโตไคน์ออกมา Once cytokines are released, information is already within the other natural killer cell, and they are now ready to multiply. นะครับตอนนี้เมื่อข้อมูลมันถูกปล่อยออกไปแล้วข้อมูลเหล่านั้นก็อยู่ในเซลล์เพชฌฆาตแล้วมันก็พร้อมที่จะแตกตัวออกไปอีก
Once they multiply, they can now attack other cancer cells because information is already within this natural killer cell. พอมันแตกตัวมาแล้วมันก็พร้อมที่จะเข้าไปจัดการกับเซลล์มะเร็งเพราะตอนนี้พวกมันแต่ละเซลล์เนี่ยก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเซลล์มะเร็งเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว So once again, how does a natural killer cell kill a cancer cell? อีกทีนะครับว่าเซลล์เพชฌฆาตมันฆ่าเซลล์มะเร็งได้ยังไง It attaches into the receptor site. มันเข้าไปจับที่ receptor site. Remember this blue dot attached to the receptor site because I'll be talking about this later on. จำจุดสีน้ำเงินที่อยู่ข้างๆ receptor site นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงตรงนี้ Once the natural killer cell is attached to the cancer cell by giving it, I call it the deadly kiss. นะครับหลังจาก natural killer cell เข้าไปจับตัวไว้กับเซลล์มะเร็งนะครับมันจะทำในสิ่งที่ผมเรียกว่าจุพิษมรณะ After the kiss is made, an enzyme known as perforin is released. หลังจากจุพิษมรณะเกิดขึ้นเนี่ยเอนไซม์ที่เรียกว่า perforin ก็จะถูกปล่อยออกมา And perforin will perforate the cell membrane and cancer cell will die. นะครับ perforin มันก็จะเข้าไปเจาะเซลล์ของเซลล์มะเร็งเนี่ยแล้วก็เซลล์มะเร็งก็จะตาย And another white blood cell will attack other cancer cells. แล้วเซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นๆก็จะไปทำลายเซลล์มะเร็งอื่น This is just a cartoon character. I'll show you an actual picture of how a natural killer cell will kill a cancer cell. นี่เป็นแค่ภาพการ์ตูนเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพจริงๆว่า natural killer cell มันฆ่าเซลล์มะเร็ง This is the cancer cell. This is the cancer cell. This is the natural killer cell. อันใหญ่ข้างบนนั่นคือเซลล์มะเร็งข้างล่างนี่คือ natural It killer gives cell the kiss. ตอนนี้ก็เข้าไปให้จุพิษมรณะ It sends out the enzyme perforin. It will perforate the cancer cell and cancer cell dies. มันก็ปล่อยเอนไซม์ perforin เข้าไปทะลุทะลวงเข้าไปในเซลล์มะเร็งแล้วเซลล์มะเร็งก็ตาย Once cancer cell dies, it simply disintegrates into oblivion. หลังจากเซลล์มะเร็งตายมันก็แตกตัวออกไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ Sounds very nice. Easy to kill cancer. ฟังแล้วฟังดูดีมันง่าย Actually, it's very difficult. แต่จริงๆแล้วมันยาก The main problem is actually identification problem. ปัญหาที่ยากที่สุดคือการระบุตัวว่า Our natural killer cell is very difficult to identify cancer cell because it thinks that the cancer cell are natural cell within our body. Where does the cancer come from? It comes from our body. So the natural killer cell would think that that cell is not cancer, that is a natural cell. มันเป็นเรื่องยากที่ natural killer cell หรือเซลล์เพชฌฆาตมันจะระบุตัวเซลล์มะเร็งได้เพราะเซลล์มะเร็งมันมาจากไหนครับมันเกิดจากเซลล์ในร่างกายเรานี่แหละแล้วเวลาที่มันไม่สามารถระบุตัวได้มันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดีใครเป็นตัวร้าย But if information is given to the natural killer cell that that cell should be killed, then they can attack cancer cells. แต่ถ้ามีการให้ข้อมูลกับเซลล์เพชฌฆาตบอกว่าเซลล์ลักษณะนี้คือเซลล์มะเร็งเซลล์เพชฌฆาตก็จะสามารถเข้าไปจัดการและทำลายล้างเซลล์มะเร็งได้ I'll talk shortly about the treatment of cancer. เดี๋ยวอยากจะพูดนิดนึงเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็ง Since I'm a surgeon, I should say surgery should be the ideal primary treatment. ในฐานะที่ผมเป็นศัลยแพทย์ผมก็จะบอกว่าการบำบัดด้วยศัลยกรรมเนี่ยดีที่สุด The myth that cancer is incurable is no longer true today. ความเชื่อที่ว่ามะเร็งเป็นโรคที่รักษาไม่ได้มันไม่ใช่ความจริงแล้วในวันนี้ Cancer is curable as long as you catch it early. มะเร็งรักษาได้ตราบใดที่ตรวจพบมันแต่เนิ่น You're able to remove the whole tumor ๆคุณสามารถผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออกมาให้หมด as long as it does not metastasize yet. ตราบใดที่มันยังไม่กระจายไปสู่อวัยวะ It is curable. มันรักษาหายได้ You've heard of chemotherapy. รู้จักเคมีบำบัดใช่ไหมครับ Have you seen chemotherapy patients? เคยเห็นสภาพของผู้ป่วยที่รับเคมีบำบัดไหมครับ Oh, somebody's facing. I can see a lot of chemotherapy patients here. They're not on chemo. หลายๆคนก็อาจจะมีผมน้อยลงแต่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยที่ผ่านเคมี Why is it that after chemotherapy hair will fall off? ถามว่าทำไมครับหลังจากได้รับเคมีบำบัดเนี่ยผมถึงต้องร่วง Because chemotherapy drugs will act on fast replicating cell. นะครับเพราะว่าคีโมดรักเนี่ยมันจะมีผลต่อเซลล์ที่แตกตัวเร็ว I told you that cancer grows very fast. It grows doubles in size every 90 days, right? It grows very fast. ผมบอกแล้วว่าเซลล์มะเร็งมันเติบโตค่อนข้างเร็วทุกๆ90 วันมันจะขยายตัวเป็น2 เท่าทุกๆ90 วัน So when you give chemotherapy, it will look for the fast replicating cell just like cancer cells. So cancer cell dies after giving chemo. นะครับพอหลังจากที่เราได้รับเคมีบำบัดไปแล้วเคมีมันก็จะมองหาเซลล์ที่ขยายตัวเร็วแตกตัวเร็วแล้วมันก็จะทำลายเซลล์พวกนั้น Likewise, within our normal body system, we have normal cells that are fast replicating, just like the hair. ในร่างกายเราก็เหมือนกันในร่างกายเราก็มีเซลล์ที่เรียกว่าเซลล์ที่เติบโตเร็วอย่างเช่นผมเป็นต้น That's why when you give chemo, hair falls off.
นั่นก็คือว่าเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เรารับเคมีบำบัดเนี่ยคนผู้ป่วยถึงผมร่วง The lining of the intestine is also lined by phosphorilating cell known as the villi. นะครับในลำไส้ของเราเนี่ยมันก็จะมีเซลล์ที่เติบโตเร็วที่ขยายตัวเร็วที่เรียกว่าวิลไล That's why when they give chemo, vomiting or nausea is one of the side effects. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมผู้ป่วยที่รับเคมีบำบัดเนี่ยจะมีอาการคลื่นเหียนอาเจียนแล้วก็มีอาการอาเจียนบ่อยๆ And among doctors, the dreaded side effect of chemotherapy is the blood cell, red blood cell, white blood cell, and platelet. ในฐานะแพทย์เนี่ยนะครับผลข้างเคียงที่น่ากลัวที่สุดคือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับเม็ดเลือดนะเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดต่างๆ Have you seen patients die from giving chemotherapy? เคยเห็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพราะได้รับการเคมีบำบัดไหมครับ We have several, even very famous artists in the Philippines. He had leukemia, but he died from pneumonia, a severe lung infection. เรามีศิลปินที่มีชื่อเสียงในฟิลิปปินส์นะครับป่วยเป็นลูคีเมียแต่เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมเพราะติดเชื้อในปอด You know what happened? รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น He had leukemia, so he was given chemotherapy. เขาเป็นลูคีเมียเพราะฉะนั้นเขาก็ได้รับเคมีบำบัด After giving chemotherapy, his white blood cell count went down, and he had lung infection, and he died from lung infection. หลังจากรับเคมีบำบัดเม็ดเลือดขาวเขาก็ตกปริมาณเม็ดเลือดขาวเขาก็ตกเขาก็เลยติดเชื้อในปอดก็เลยกลายเป็นโรคติดเชื้อในปอดเป็นปอดบวมตาย But from my experience, I also give chemotherapy to my patients. From my experience with my chemotherapy patients, when I give them transfer factor plus สำหรับผมประสบการณ์ในฐานะแพทย์ผมก็ให้เคมีบำบัดกับผู้ป่วยเหมือนกันแต่ทุกครั้งที่ผมให้ผู้ป่วยรับเคมีบำบัดผมให้ transfer factor plus ไปด้วย I never experienced febrile neutropenia or white blood cell going down. ผมไม่เคยมีประสบการณ์ว่าผู้ป่วยเนี่ยมีปริมาณเม็ดเลือดขาวลดลงเลย So if you have friends, relatives, even you yourself, if you're on chemotherapy, maintain yourself on transfer factor plus and your good cells won't go down. นะครับถ้าคุณมีญาติพี่น้องมีเพื่อนหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่ต้องเข้ารับเคมีบำบัดเนี่ยบริโภค transfer factor plus ไปด้วยพร้อมๆกันแล้วอาการที่เม็ดเลือดขาวคุณจะลดลงอย่างเฉียบพลันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น Another treatment of cancer is radiation treatment. การบำบัดอีกวิธีหนึงคือรังสีบำบัด We give this to patients who undergo after surgery. If there are some tumors left behind, they should undergo radiation treatment. เราส่งผู้ป่วยไปรับรังสีบำบัดหลังจากที่ทำการผ่าตัดแล้วยังมีเซลล์มะเร็งหลงเหลืออยู่ก็ไปรับรังสีบำบัดเพื่อกำจัดเซลล์ที่เหลือ If these three doesn't work, then probably prayer move mountains. ครับถ้า3 วิธีแรกยังไม่ช่วยการสวดมนต์ไหว้พระก็อาจจะช่วยได้บ้าง And now my latest armamentarium in the treatment of cancer is immune therapy. แล้ววิธีการที่5ที่ผมใช้มากที่สุดตอนนี้ก็คือการทำด้วยภูมิคุ้มกันบำบัด I believe there's a natural healing within our body, and that is our immune system. ผมเชื่อว่าในร่างกายเรานี้มีระบบในการรักษาของเราโดยธรรมชาติอยู่แล้วนั่นก็คือระบบภูมิคุ้มกัน Why is it that a husband who smokes a lot didn't have lung cancer, but the poor wife who doesn't smoke, who only inhales the secondary smoke from the husband, and she had lung cancer? เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่เป็นสามีที่สูบบุหรี่ทั้งวันไม่เคยเป็นมะเร็งปอดเลยแต่ภรรยาสุดที่รักที่นั่งข้างๆที่หายใจเอาควันมือ2เข้าไปกลับกลายเป็นผู้ป่วยมะเร็งปอด The reason might be the poor wife had poor immune system. The bad husband had good immune system. มันอาจจะเป็นเพราะว่าภรรยาผู้แสนดีแต่แสนซวยเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอกว่าสามีผู้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง So in the military model, transfer factor is the information molecule code. ในลักษณะถ้าเราจะเปรียบเทียบกับทหาร transfer factor มันเหมือนกับหน่วยที่มีข้อมูลข่าวสาร So what's inside the capsule is not a drug, not a vitamin, not a mineral, not an herb. It's information code. This information code, once you take it, it activates the immune system, and your immune system will be the one to heal you. เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในแคปซูลของเราเนี่ยมันไม่ใช่ยาไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่ยาปฏิชีวนะแต่มันเป็นรหัสข้อมูลที่กินเข้าไปแล้วมันจะส่งต่อให้กับเซลล์ในร่างกายเราเพื่อมันจะรู้ว่าผู้รุกรานหน้าตาอย่างไร So who discovered transfer factor? ใครค้นพบ transfer factor ครับ Probably you know this already. It's Dr. Sherwood Lawrence. ก็คือดร. Sherwood Lawrence
In 1949, what's prevalent disease is TB. It's เรื่องที่สุดในตอนนั้นคือวัณโรค during that time in 1949, there's no cure yet for TB. ในปี 1949 เรายังไม่มียาใดที่จะรักษาโรควัณโรค So Dr. Sherwood Lawrence was making a research on tuberculosis. ดร. เชอร์วูด ลอเรนซ์ก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับโรควัณโรค What he did was he got the blood of a patient who got well from TB. สิ่งที่เขาทำก็คือเขานำตัวอย่างเลือดจากผู้ป่วยที่มีเชื้อวัณโรค Supposing this is a TB patient who got well, he got the blood, and this is the blood. สมมติว่านี่คือผู้ป่วยวัณโรคที่มีอาการดีขึ้นนี่ก็เอาตัวอย่างเลือดมา If you let the blood settle, there's a liquid component known as the plasma. ถ้าปล่อยให้เลือดตกตะกอนลงมาเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบใกล้ๆกับพลาสมา The red blood cell is on the bottom part. เซลล์เม็ดเลือดแดงก็อยู่ข้างใต้ And this white part, known as the buffy coat, contains a lot of leukocytes or white blood cell or natural killer cells. ในส่วนที่เป็นตรงกลางขาวๆนะครับก็จะมีเม็ดเลือดขาวกับเป็นเลือด So Dr. Sherwood Lawrence got this white part, make it into a solution, and inject it to another patient who was not yet exposed to TB. นะครับดร. เชอร์วูด ลอเรนซ์ก็เอาส่วนที่เป็นส่วนสีขาวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยแยกออกมาแล้วก็ฉีดเข้าไปในผู้ป่วยอีกคนที่ยังไม่เคยเป็นวัณโรคมาก่อน After injecting the patient with the buffy coat, he exposed the patient to TB, and to his surprise, the patient was not affected with TB. หลังจากผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยได้รับบัฟฟี่โค้ดเข้าไปแล้วมันทำให้เขาแปลกใจเพราะว่าแล้วก็ให้ผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยสัมผัสกับเชื้อวัณโรคเป็นที่น่าแปลกใจของดร. เชอร์วูดก็คือว่าผู้ป่วยคนนั้นไม่มีผลจากเชื้อวัณโรคใดๆ So he said there must be a transfer of immunity from this patient who got well from TB to the other patient who was injected with buffy coat. เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่ามันคงมีการส่งต่อข้อมูลเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่จะจัดการเรื่องวัณโรคจากคนที่เคยป่วยแล้วไปยังคนที่ไม่ป่วย That's why he just simply called it transfer factor, because there was transfer of immunity. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเรียกมันว่า transfer factor เพราะมันเป็นปัจจัยที่ช่วยส่งต่อส่งผ่าน This process is still done today, but it's very expensive. Probably one vial will cost 5,000 per injection. กระบวนการนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้อยู่นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างแพงมากในหนึ่งครั้งที่จะสกัดแล้วแยกออกมาฉีดจนใช้ได้ประมาณ 5,000 เหรียญก็ประมาณ 150,000 บาท Scientists discovered that breast milk contains a lot of transfer factor. นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอีกว่าน้ำนมแม่เนี่ยมี transfer factor อยู่ในนั้นค่อนข้างมาก Question: all milk all year round, as long as the mother is milking, contains transfer factor? Is that true? คำถามก็คือว่านมที่เราสามารถเข้าถึงได้ทุกวันถ้าตราบใดที่แม่ยังมีนมอยู่เนี่ยจะมี transfer factor อยู่ในนั้นทุกวันไหม Very good. So I have a good Right. audience here. It's only in the first 3 days of milking that it contains rich transfer factor. Medically, that's what you call colostrum. ในการที่แม่คลอดลูกมาแล้วเฉพาะ3 วันแรกนะครับมีใน3 วันแรกเท่านั้นที่น้ำนมแม่จะมี transfer factor อยู่ในสิ่งนั้นที่เราเรียกว่า colostrum. Why do you think it's only colostrum that has transfer factor, and after that, no more transfer factor? ทำไมล่ะครับ colostrum หรือน้ำนมเหลืองเนี่ยถึงจะมี transfer factor หลังจากนั้นไม่มีแล้ว The reason is that before the first gush of milk that comes out, เหตุผลก็คือก่อนที่นมชุดแรกจะออกมา all the white blood cells will line up in the nipple ducts. นะครับเซลล์เม็ดเลือดขาวก็จะมาเรียงแถวอยู่ในช่องท่อน้ำนมในเต้านมของแม่ So after the first gush of milk that comes out, the white blood cell will simply disintegrate or rupture, thereby all the transfer factor will be released together with the milk. นะครับเพราะในขณะที่นมชุดแรกกำลังจะออกมาเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวที่อยู่ตามท่อน้ำนมที่อยู่ในเต้านมของแม่เนี่ยก็จะแตกตัวแล้วก็ปล่อย transfer factor ให้ผสมมากับน้ำนมด้วยในช่วง That's why it's only in the first 3 days that there is transfer factor. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม transfer factor ถึงอยู่ในน้ำเหลืองที่มีอยู่ในเพียง3 วันแรกของการให้นมของแม่ Now, do you want to get transfer factor from the baby and grab the transfer factor from the baby? คุณอยากจะแยก transfer factor จากเด็กที่เพิ่งเกิดไหมครับ It's not commercially viable because the mother can produce only so much amount of milk. มันไม่ใช่อะไรที่สามารถมาทำในเชิงพาณิชย์ได้เพราะแม่แต่ละคนก็สามารถผ
ผลิตได้เพียงจำนวนไม่มากในแต่ละครั้ง So scientists like Wilson and Paddock discovered that cow's milk has the same molecular structure as the human transfer factor. นักวิทยาศาสตร์อย่างวิลสันและแพทย์ก็พบว่า transfer factor ของวัวในที่อยู่ในนมวัวนี้มีโครงสร้างโมเลกุลเช่นเดียวกับของมนุษย์ So a cow produces 9 liters of milk a day. 4.5 liters are given to the calves and 4.5 liters are commercially made into transfer factor. แม่วัวตัวหนึ่งนะครับให้นมประมาณวันละ9 ลิตร 4 ลิตรครึ่งก็ให้ลูกวัวไปอีก 4 ลิตรครึ่งเราก็เอามากรองมาทำ transfer factor. Chicken also transfer their immunity to the chicks through the egg yolk, egg white, egg yolk. Okay, very good. I'm just asking if you're listening. แม่ไก่ก็ส่งต่อ transfer factor ให้ลูกไก่ผ่านไข่แดง So this undergoes ultrafiltration, freeze drying, and make it into available capsule. นะครับนมที่ได้มาเราก็เอาไปผ่านการกรองทำให้แห้งแล้วก็บรรจุแคปซูล This is a patented technique, thereby no other direct selling has this product except us for life. นี่เป็นสิทธิบัตรที่คุ้มครองกระบวนการกลั่นกรองและสกัดออกมาเป็นเม็ดเพราะฉะนั้นบริษัทอื่นในโลกนี้ไม่มีใครมีสิทธิ์ผลิตได้เหมือนที่เราทำ You can see that the cows in the States these are called Angus beef. นะครับนี่ก็คือวัวในสหรัฐที่วัวเขาเรียกพันธุ์ Angus beef. Are the cows in Thailand this color, black and white? วัวบ้านเราสีนี้ไหม No. What color is your cow here? Brown. Just like in the Philippines, also brown. Yeah, brown. In the Philippines, if we eat steak from brown cow, it is very. If you have false teeth, your false teeth will fall off. นะครับในฟิลิปปินส์ที่ถ้าเรากินสเต็กจากวัวแบบวัวบราหมันสีน้ำตาลอย่างบ้านเราเนี่ยครับมันก็เหนียวพอๆกับรองเท้ากันยาง Why is it that this cow, the Angus beef, is very tender and delicious? ทำไมล่ะครับวัวแองกัสเนี่ยเนื้อนิ่มน่ากิน Oh, I've read recently. Why is Angus beef delicious? The secret is that they inject DES. สิ่งที่ทำให้วัวพวกนี้เนื้อนุ่มเนี่ยเพราะพวกมันได้รับการฉีด DES เข้าไป DES means diethylstilbestrol. DES ก็คือ diethylstilbestrol ครับ Diethylstilbestrol is an estrogen compound. กับ diethylstilbestrol นี่ก็เป็น estrogen compound. Just like a lady, when you give birth, มันก็เหมือนสุภาพ ladies สต give รี birth. นะครับเวลาคุณสุภาพสตรีคลอดลูกเนี่ย You notice when you're single, you're sexy, but when you give birth, boom. สังเกตไหมครับตอนที่เรายังเป็นโสดเนี่ยเรายังหุ่นเป๊ะอยู่ครับพอมีลูกปั๊บหุ่นปั๊บทันทีเลย It's because after giving birth, your estrogen level is high, and that makes you fat. เพราะหลังจากที่เราคลอดลูกแล้วเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงก็จะมากขึ้นเราก็จะตัวใหญ่ขึ้น It's okay if you're fat as long as you're still beautiful, right? แต่ก็ไม่ผิดนะครับถ้าเราจะอ้วนสักนิดแต่ยังสวยอยู่ Okay. So estrogen, when given to this cow, they also become fat. So their meat interferes with fat, meat, fat. So when you eat it, it's tender, it's delicious. เวลาเราฉีดฮอร์โมนเพศเมียไปเอสโตรเจนเข้าไปในวัวเนี่ยในเนื้อวัวเนี่ยมันจะทำให้เนื้อวัวเนี่ยมันมีไขมันแทรกอยู่เป็นชั้นๆที่เขาเรียกว่ามาร์ลินอร่อย But mind you, ให้เนื้อมันนุ่ม when you eat the delicious tender steak, you also eat the estrogen. And estrogen is a precursor for breast cancer. แล้วในความเห็นของผมเนี่ยเวลาที่คุณทานเนื้อแองกัสบีฟที่ได้รับเอสโตรเจนไปเนี่ยคุณก็จะกินเอสโตรเจนเข้าไปด้วยนะครับและเอสโตรเจนก็คือสาเหตุสำคัญในการทำให้เกิดมะเร็งเต้านม That's probably the explanation why U.S. has a very high incidence of breast cancer. One of the top breast cancer countries. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงเป็นประเทศที่มีผู้คนป่วยเป็นมะเร็งเต้านมมากที่สุดและมากที่สุดในโลก But I'd like to tell you the cows taken from transfer factor is purely free from estrogen, free from even antibiotics. แต่นมวัวนมวัวที่เราได้มาเนี่ยนะครับมันปราศจากยาปฏิชีวนะปราศจากเอสโตรเจนโดยสิ้นเชิง Their quality control is very strict. That when they check there's a small amount trace of antibiotic or even hormones, the whole batch of milk is taken out. So the farmers will lose a lot. มาตรการควบคุมคุณภาพในค่อนข้างเข้มงวดถ้าเขาตรวจพบว่ามันมีเอสโตรเจนหรือมียาปฏิชีวนะอยู่ในนมล็อตใดล็อตหนึ่งเขาจะกำจัดทิ้งทั้งล็อต The processing plant they have. นี่คือโรงงานผลิตของเขานะครับ So question, do you think it would be more economical if you just simply drink colostrum instead?
ลองคิดดูนะครับว่ามันจะถูกกว่าไหมถ้าแค่ดื่มนมคอเลสเตอรอลน้ำนมเหลืองไปเลย Colostrum contains water, vitamin minerals, protein, fat, and even carbohydrate known as lactose. คอเลสเตอรอลมีทั้งน้ำทั้งวิตามินทั้งโปรตีนทั้งไขมันแม้กระทั่งคาร์โบไฮเดรตที่เรียกว่าแลคโตส If you're lactose intolerant after drinking milk, you'll have diarrhea. ถ้าคุณเป็นคนที่แพ้นมเนี่ยหลังจากดื่มนมคุณก็จะท้องเสีย But our transfer factor contains only pure transfer factor. The lactose has already been removed. แต่ transfer factor ของเราเนี่ยมีแต่ transfer factor lactose ถูกกรองออกไปแล้ว So patients who want to try transfer factor and they said, oh, where does it come from? It comes from milk. Oh, I'm allergic to milk. I might have diarrhea. Tell them that lactose has already been removed, so they won't have diarrhea when they take transfer factor. สำหรับผู้ป่วยบางคนที่เราแนะนำให้บริโภค transfer factor แล้วเขาบอกโอ้ยเขาแพ้นมวัวแล้วเขาบอกคงทานไม่ได้เราบอกก็เลยครับว่าใน transfer factor ของเราถึงจะมาจากนมวัวแต่ lactose ถูกกรองออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นปลอดภัยที่จะบริโภค Do you know what's the equivalent of one capsule of transfer factor in terms of milk? รู้ไหมครับว่า1แคปซูล transfer factor เนี่ยมันมีคุณค่าเท่ากับนมเท่าไหร่ Who knows? มีใครรู้บ้าง 45? No, one capsule is equivalent to how many cc of milk? 1แคปซูล transfer factor เท่ากับนมกี่ซีซี 3 liters? Probably average of 2 liters. และโดยเฉลี่ย1แคปซูล transfer factor เท่ากับน้ำนมเหลือง2 ลิตร cc, that's 2 liters, right? 2,000 cc 2,000 So just imagine how much is 1 liter of milk in the supermarket? ลองถามตัวเองนะครับนม1 ลิตร Thai ซูเปอร์ baht, ตอน that's how นี้ much? ในเมืองไทยเนี่ยขวดละเท่าไหร่ How much is 1 liter of milk in the supermarket? 72 บาท 72 baht times 2 liters, that's roughly 140 144 baht. Colostrum only, yes. So that's equivalent to 144 baht per capsule. How much is 1 capsule in Thai baht? นะครับตอนนี้เรา transfer factor เป็นเท่าไหร่ครับในเงินไทย How much? 30 บาท 30 baht. So it would still come out cheaper if you take the capsule rather than drinking 2 liters of milk. เพราะฉะนั้น transfer factor 1แคปซูลราคาประมาณ30 บาทเป็นที่นะครับก็ยังถูกกว่าดื่มนม2 ลิตร 144 บาท And besides, the most important thing is Dr. Tan tells the patient to drink, oh, you should go for the high dose to downgrade the tumor. You take 5 capsules 3 times a day. That's how many capsules? 15 capsules a day. If you take 15 capsules a day, how many liters of milk is that? 30 liters of milk. Can you drink 30 liters of milk in a day? นะครับสำหรับผู้ป่วยที่ป่วยหนักเนี่ยเราอาจจะบอกว่าต้องกินแบบมื้อละ5 เม็ดวันละ3 มื้อนะครับ15 เม็ด15 เม็ดเท่ากับนมเท่าไหร่ครับนม30 ลิตรเรากินไหวไหมครับนม30 ลิตรต่อวัน So if you drink 30 liters of milk, you have more diarrhea. ถ้าคุณดื่มนมไป30 ลิตรต่อวันก็คงต้องนั่งอยู่บนโถส้วมทั้งวัน That's why this one is recommended and this one is no longer recommended. ดังนั้นก็คือว่าทำไมเราถึงแนะนำให้ใช้ transfer factor ในนมวัวและคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ใช่อะไรที่เราแนะนำ Because this one only contains pure transfer factor, you can go at high dose. นะครับเพราะว่า transfer factor ของ Full Life มี transfer factor ล้วนๆเพราะฉะนั้นกินเท่าไหร่ก็ไม่มีผลข้างเคียง So transfer factor, as I've said, is not a vitamin, not a mineral, not an herb, not an antioxidant, not a hormone, not a drug. It's the most powerful immune product known to science. transfer factor เนี่ยไม่ใช่วิตามินไม่ใช่เกลือแร่ไม่ใช่สมุนไพรไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระไม่ใช่ฮอร์โมนไม่ใช่ยาแต่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันที่ใช้ได้ผลที่สุดทุกวันนี้ Have you seen transfer factor in the microscope? เคยเห็น transfer factor ในกล้องจุลทรรศน์ไหม Using the electron microscope, this is how it looks like. ในกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยนี่คือหน้าตาของ transfer factor It can be divided into 3 segments, segment 1, segment 2, and segment 3. เราสามารถแบ่งมันออกได้เป็น3 ส่วนที่1 2 3 So I'll discuss what these segments are for. Segment 1 is what you call the antigen-specific fraction. ส่วนที่1เรียกว่า antigen specific fraction Antigen-specific fraction, this segment is used as a tag. ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่แบบมีป้ายกำกับ I told you a while ago the blue tag attached to the cancer cell. เมื่อกี้เราบอกถึงว่าไอ้ป้ายสีน้ำเงินที่ติดตัวไว้กับเซลล์มะเร็งกับด้าน This is the blue tag attaching to the cancer cell. ไอ้ตัวนี้แหละครับคือป้ายสีน้ำเงินที่ไปติดไว้ที่เซลล์มะเร็ง Without this blue tag attached to the cancer cell, the natural killer cell will not attack the cancer cell. So there should be this blue tag attached to the cancer cell in order for the
natural killer cell to identify and attack the cancer cell. ไอ้ป้ายสีน้ำเงินที่แปะอยู่ที่เซลล์มะเร็งเนี่ยครับมันหมายหัวเซลล์มะเร็งไว้เมื่อเซลล์เพชฌฆาตมาจะได้รู้ว่าไอ้นี่ถูกหมายหัวแล้วลุยฆ่ามัน All over your forehead are black. If I place a blue tag here, oh, you have a blue tag, I will attack you. Oh, you have a blue tag, I will attack you. It's easier for the natural killer cell to identify which one to attack, right? เหมือนพวกเราที่อยู่ในห้องเนี่ยนะครับหน้าผากเราไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าคนไหนที่เป็นเซลล์มะเร็งก็ติดป้ายสีน้ำเงินเอาไว้แล้วเซลล์เพชฌฆาตบนเวทีก็จะลงไปจัดการคนที่มีป้ายสีน้ำเงินติดที่หน้าผาก Second segment is what you call suppressor segment. ส่วนที่สองเขาเรียก suppressor segment มีหน้าที่กดการทำงาน It downregulates the immune system. มันมีหน้าที่ปรับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันลงมา Example, asthma. Have you seen asthmatic patient? นะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นโรคหอบหืดที่ต้องหายใจ Just like that. They have difficulty inhalation and they don't have difficulty exhalation. ก็จะมีปัญหาในการหายใจเข้าแต่ไม่มีปัญหาในการหายใจ Why is that so? ทำไมถึงเป็นแบบนั้น It's because the patient who's asthmatic is able to inhale pollen or dust which the patient is allergic to. เพราะว่าผู้ป่วยที่เป็นหอบหืดเนี่ยก็สามารถจะหายใจเอาแบบเกสรดอกไม้ที่เขาแพ้เข้าไป The pollen in which the patient is allergic to will activate the white blood cell in the body, which is called mast cell. เกสรดอกไม้ที่เขาหายใจเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ปล่อยเซลล์มาจะประเภทหนึ่งเรียกว่า mast cell. And mast cell will secrete histamine, which will cause bronchoconstriction. That's why patients have difficulty breathing. นะครับมาสเซลมันก็จะปล่อยสิ่งที่เรียกว่าฮิสตามีนออกมามันก็ทำให้หลอดลมที่มันบวมขึ้นทำให้เกิดความลำบากในการหายใจ That's why when you have allergy or asthma, what you take antihistamine, right? เพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหอบหืดเนี่ยเราก็จะทานยาที่เรียกว่าแอนติฮิสตามีน But if you take transfer factor, because of the suppressor segment, it will tell your white blood cell, do not produce histamine. It's only pollen, it's only dust. It will not kill you. That's why allergic patient or asthmatic patient will have no attacks anymore after taking transfer factor. เพราะฉะนั้นไอ้ suppressor fraction ของ transfer factor มันก็จะไปบอกเม็ดเลือดขาวว่าไม่จำเป็นที่จะต้องปล่อยฮิสตามีนออกมาเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดเขาก็จะไม่มีฮิสตามีนทำให้หลอดลมเขามีอาการอักเสบแล้วก็บวมขึ้นมาทำให้ไม่มีอาการหายใจไม่ออกนะครับ The third segment is what you call the inducer fraction. ส่วนสุดท้ายเรียกว่า inducer fraction. It creates a general state of readiness. มันก็สร้างให้เกิดอยู่ในสภาวะที่เตรียมพร้อมเสมอ Example. ตัวอย่างเช่นนะครับ Anybody who had flu before? ผู้คนในนี้เราเคยเป็นหวัดกันมาแล้วใช่ไหม Have you had flu before? เราเคยเป็นไข้หวัดใหญ่กันมาแล้วใช่ไหมฮะ Oh, very good. How many days are you down in bed when you have flu? ถามตัวเองจำได้ไหมครับว่าทุกครั้งที่เป็นไข้หวัดใหญ่เราจะนอนป่วยอยู่กี่วัน About a week. A week. 7 days. Well, usually 5 to 7 days or sometimes 3 days if you have good immune system. โดยปกติประมาณ 5-7 วันยกเว้นถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงก็จะสัก3 วัน Day 0, you're exposed to the flu virus. After 1 day, your cytokines increase. And it's only the 3rd day your natural killer cell increase. That's the time you get well, usually after the 3rd day. นะครับนี่ก็คือจำนวนวันนะครับในวันที่2ในไซโตไคน์เราเริ่มจะเพิ่มขึ้นแล้วในวันที่3 natural killer cell ถึงจะอยู่ใน3 วันกว่าๆถึงจะอยู่ในช่วงพีคเพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาอย่างน้อย3 วันถึง5 วันถึง7 วันในกว่าจะหายจากหวัด But if you take transfer factor, แต่ถ้าเราบริโภค transfer factor เข้าไป on day 0, after exposure of the flu virus, your cytokines increase right away. ในวันแรกที่เรารับเชื้อไข้หวัดใหญ่เข้าไปไซโตไคน์มันก็จะเพิ่มขึ้นทันที So after 1 day, you get well right away. อีก1 วันพอเซลล์เพชฌฆาตมาเริ่มทำงานอาการเราก็เริ่มดีขึ้น It doesn't mean that if you take transfer factor, you will never get sick. มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราทาน transfer factor เข้าไปแล้วเราจะไม่ป่วย You will get sick. เราก็ยังป่วยได้ But if you get sick, แต่ถ้าเราป่วย your recovery will be faster. เราจะฟื้นตัวเร็วขึ้นมาก Just like my daughter, when she goes to school, after coming home from school, she had fever. แล้วเหมือนกับลูกสาวผมนะครับไปโรงเรียนเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนเธอก็เป็นไข้ She would say, Daddy, I have fever. แล้วก็บอกพ่อหนูเป็นไข้ So I gave her paracetamol and
more transfer factor to drink. ผมก็ให้พาราเซตามอลแล้วก็ให้ดื่ม transfer factor So she's tired, she just go down to bed. แล้วก็เหนื่อยนะครับแล้วก็ไปนอ The น following morning, when she wake up, เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากตื่นนอน how are you, J.A.? ถามว่าเป็นยังไงลูก He said, oh, I don't have fever. I want to go back to school. So all my daughters, 0 absent in school. They have perfect attendance. นะครับเช้าวันรุ่งขึ้นก็ไม่มีไข้แล้วก็ไปโรงเรียนได้เพราะฉะนั้นลูกๆผมทุกคนไม่เคยขาดเรียนเลย Just like me used to be, whenever the aircon is so cold, I have colds and cough right away. นะครับเหมือนผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาอยู่ในห้องแอร์เวลาไอเย็นๆเนี่ยก็จะเริ่มน้ำมูกไหลเริ่มไอ But when I take transfer factor, I used to have very severe sore throat with decay on the tonsils. นะครับภรรยาผมเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับเจ็บคอแล้วก็เป็นทอนซิลอักเสบบ่อย But now she doesn't have tonsillitis anymore. ๆแต่ทุกวันนี้เธอไม่มีปัญหาเกี่ยวกับทอนซิลอักเสบอีกแล้ว So this is a study about secretory immunoglobulin A. นะครับนี่คือการศึกษาเกี่ยวกับการหลั่งอิมมูโนโกลบูลิน This is an antibody found in the saliva. นี่คือเป็นแอนติบอดีที่พบในน้ำลาย The mouth is one of the dirtiest organ in the body. Sometimes you eat, use your hands and place it in your mouth. So bacteria can get in through the fingers, right? Through the mouth. ปากเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่รับสิ่งสกปรกเยอะที่สุดบางทีเราบริโภคอาหารเราหยิบอะไรเข้าไปเชื้อแบคทีเรียที่ติดอยู่ในอาหารก็ติดมาที่มือเราแล้วเข้าปาก So the first line of defense in our mouth is our saliva, and it has antibody known as secretory IgA. เพราะฉะนั้นประการด่านแรกที่ป้องกันเราในปากเราเนี่ยมันก็คือมีแอนติบอดีที่เรียกว่า secretory IgA. So this study was made to determine whether if you take transfer factor, the more transfer factor you have, is there really more secretory IgA antibody in your mouth? การศึกษานี้เพื่อที่จะค้นหาว่ายิ่งเราทานบริโภค transfer factor มากขึ้นเท่าไหร่เราจะมี secretory IgA มากขึ้นไหม So 24 patients for 2 to 5 weeks took Trifactor and Riovida, and weekly salivary collection of the secretory IgA was done. นะครับก็มีตัวอย่าง 24 คนที่บริโภค transfer factor เป็นประจำหลังจาก 2 สัปดาห์เป็นเวลา 2 สัปดาห์นะครับทาน transfer factor trifactor แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 และ 4 ก็ทาน trifactor Riovida. Okay, so the blue one is before transfer factor. They measured the secretory IgA, and the red one was after 5 weeks of transfer factor. The red one is the measured secretory IgA after 5 weeks. นะครับสีน้ำเงินก็คือค่า secretory IgA ก่อนที่จะบริโภค transfer factor สีแดงคือค่าหลังจากที่บริโภค transfer factor เป็นเวลา 5 สัปดาห์ Blue before, red after. There was 73% increase in secretory IgA. น้ำเงินก่อนแดงหลังก็ผลปรากฏว่ามีการเพิ่มขึ้นของ secretory IgA 73% Simply translating this before, after, there was more secretory IgA in the saliva. With more antibodies in your mouth, the chances of getting sick is lower. นะครับถ้าให้ดูเป็นภาพเราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ความหนาแน่นเท่าไหร่หลังจากนั้นหนาแน่นขึ้นยิ่งมี secretory IgA ในน้ำลายมากขึ้นการที่เราจะเจ็บป่วยติดเชื้อก็จะน้อยลง Statistically, there was significant increase in secretory IgA in as little as 2 weeks, and all of them increased after 5 weeks. นะครับโดยสถิติแล้วอย่างน้อยเนี่ยมี95%ที่มี IgA เพิ่มขึ้นใน 2 สัปดาห์แต่ทุกๆตัวอย่างที่เข้ามาทดสอบมี IgA เพิ่มขึ้นหลังจาก 5 สัปดาห์ทุกตัวอย่าง I made this study as a basis for those who want to try transfer factor. It should be a minimum of 5 weeks. นะครับผมใช้การทดลองนี้เป็นมาตรฐานว่าถ้าใครอยากจะดูผลการใช้งาน transfer factor ควรจะบริโภคมันอย่างน้อย 5 สัปดาห์ So if I have tumor which I want to downgrade, try for 5 weeks at high dose. สมมุติว่าผมมีก้อนเนื้อที่ผมต้องการจะลดขนาดมันลงไปก็ทาน high dose ทานเยอะๆเป็นเวลา 5 สัปดาห์ After 5 weeks, I assess the tumor regress, the patient feels better, or the patient has lesser pain, the patient was able to sleep well. These are clinical signs of improvement. นะครับหลังจาก 5 สัปดาห์ผมก็มาดูว่าขนาดของเนื้อร้ายเนี่ยมันเล็กลงไหมผู้ป่วยสามารถบริโภคอาหารได้ไหมความเจ็บปวดลดลงไหมแล้วสามารถหลับได้เป็นปกตินั่นก็เป็นผลทางคลินิกนะครับผลทางคลินิกที่พิสูจน์ว่าการใช้ transfer factor มันได้ผล If there's no clinical improvement, I tell my patient, since there's no improvement, please stop transfer factor. นะครับ Transfer factor might not be for you. ถ้าทานไป 5 สัปดาห์แล้วไม่มีผลตรวจทางคลินิกว่ามีอะไรดีขึ้นเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเลิกทาน transfer factor เพราะ transfer factor อาจจะใช้ไม่ได้ผลกับคุณก็ได้ So I do not
force them to take transfer factor if it is not effective for them, because there are really some patients who are not responsive to transfer factor either. นะครับเพราะว่าสำหรับผู้ป่วยบางคนเนี่ยถ้าทานไปแล้วไม่ได้ผลผมก็จะไม่บังคับพวกเขากินต่อเพราะมันมีบางคนเหมือนกันที่ร่างกายเขาไม่ตอบสนองกับ transfer factor เท่าที่ควร Okay, next study was on NK cell activity. การศึกษาขั้นต่อไปนี่ก็คือการศึกษากิจกรรมของ NK cell. What is NK cell again? NK cell คืออะไรนะครับ Natural killer cell. Okay, everybody's awake now. This was 11 years, 3,624 patients of 40 years old and above. นี่คือการศึกษาที่ใช้เวลาถึง 11 ปีกับตัวอย่างผู้ใหญ่ 3,624 คนที่อายุเกิน 40 Result: high NK cell activity. The risk of cancer is low. นะครับผลก็คือว่า NK cell activity หรือประสิทธิภาพ NK cell หรือกิจกรรมของ NK cell เพิ่มขึ้นแล้วความเสี่ยงของมะเร็งต่ำลงมากที่สุด But if the NK cell activity is low, the risk of cancer is high. แต่ถ้า NK cell activity หรือกิจกรรมของ NK cell มันต่ำลงเนี่ยความเสี่ยงของมะเร็งก็สูงขึ้น This is the reason why a lot of patients now have cancer. Cancer is increasing in incidence because a lot of patients have low NK cell activity. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเดี๋ยวนี้ผู้ป่วยมะเร็งมีเยอะมากเพราะว่าผู้คนปัจจุบันนี้เนี่ยมี NK cell activity ค่อนข้างต่ำ If I were to follow, I would want all of you to have low NK cell activity so that I will have more patients. นะครับถ้าผมคิดแบบเห็นแก่ตัวผมก็อยากให้ทุกๆคนมี NK cell activity ต่ำๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้เป็นผู้ป่วยมะเร็ง Who among you wants to have high NK cell activity? ใครอยากจะมี NK cell สูงๆบ้าง Good. Those who did not raise your hand, you will become my patient. คนที่ไม่ได้ยกมืออีกหน่อยก็มาเป็นคนไข้ผมขอบคุณครับ So percentage increased activity of NK cell. Those who took regular transfer factor increased their NK cell activity by 103 to 204%. นะครับเปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นของ NK cell activity เนี่ยคนที่ทาน NK cell ทาน transfer factor regular ก็เพิ่มขึ้น103กับ204% The advanced trifactor 283% increase in NK cell activity. advanced trifactor เนี่ยก็เพิ่ม NK cell activity 283% And the best product, the plus 437% increase in activity. แล้วตัวที่เจ๋งที่สุดคือ plus นะครับสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ NK cell ได้ 437% Interleukin 2, that is the injectable Bafficode that I was talking about, 5,000 per injection. That's probably increasing 389% in activity. Interleukin 2 นี่ก็คือไอ้ตรงที่บัฟฟิโซนที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับครั้งละ 5,000 เหรียญ150,000เนี่ยก็เพิ่มได้แค่ 300%. This is a study by the Journal of American Nutraceutical Association. 7 years done on more than 400 ingredients. นี่คือการศึกษาของ Journal of American Nutraceutical Association กว่า 400 ผลิตภัณฑ์นะครับ Here are the top 8 ingredients. นี่ก็คือ1 ใน 8 top 8 นะครับ top 8 Have you heard of noni juice before? รู้จักน้ำลูก That's why it's very low. น้ำลูกยอให้ได้ 15% We have product in the Philippines. It's very famous. Forever Living, their product contains a lot of aloe vera. ในฟิลิปปินส์มีบริษัทที่ชื่อ Forever Living นะครับเขามี product พันธุ์ที่ทำมาจากว่านหางจระเข้ Oh, it's only 15%. ก็มีแค่ 15% ทำให้แค่ 15% Beyond compare the other products, our trifactor advance is 283% and the plus is เมื่อ 437%. เปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ย trifactor advance ของเราให้ 283% และ plus 437% Once again, does this translate to better activity of the natural killer cell indeed? นั่นหมายความว่ามันทำให้มี NK cell activity ดีขึ้นใช่ไหมครับ So this Russian, Dr. Kishilevsky, made a study on the anti-tumor cytotoxic, meaning killing effect of the natural killer cells. ดร. คายซิเลฟสกี้นี่ก็ศึกษาผลการทำหน้าที่ของ killer cell. What Dr. Kishilevsky did was, he put these tumor wells, he put 60,000 natural killer cells in each of these wells. 60,000 natural killer cells each. ก็ในหลุมทดลองนี้ครับเขาใส่ NK cell เข้าไปในแต่ละหลุมเนี่ย 60,000 เซลล์ And then he add transfer factor regular in this well, transfer factor advance in this well, plus in this well, and interleukin in this well. The different wells have different activity. นะครับแล้วก็เขาใส่ transfer factor advance plus และ interleukin เข้าไปในแต่ละเซลล์ต่างๆกัน Then he placed the tumor cells or the leukemia cells, 30,000 on each of these wells.
แล้วเขาก็ใส่เซลล์ลูคีเมียสัก 30,000 เซลล์เข้าไปในแต่ละเซลล์ที่ว่า After 48 hours of incubation, they will measure how many leukemia cells are killed. หลังจาก 48 ชั่วโมงเขาก็มาวัดว่าไอเซลล์ลูคีเมียจำนวนเท่าไหร่ที่ถูกกำจัดออกไป So after 48 hours of incubation, percent of natural or the cancer cells killed are the following. นะครับหลังจาก 48 ชั่วโมงก็คืออัตราของการที่เซลล์มะเร็งถูกฆ่าไปดังนี้ครับ Using the regular transfer factor, half of them are killed after 48 hours of incubation. Transfer factor classic เนี่ยหลังจากตรงนั้นเนี่ยเซลล์จะถูกฆ่าทิ้งไป 55% Our advance killed 69% of the tumors after 48 hours of incubation. Advance สามารถจัดการได้ 69% But look at the plus. 97% killed after 48 hours of Transfer factor incubation. plus สามารถกำจัดเซลล์ลูคีเมียทิ้งได้ถึง 97% That's how effective it is. นั่นก็คือประสิทธิภาพของมันนะครับ Because of this study, it is now a law in Russia that transfer factor is available in their hospital pharmacy. จากผลการศึกษานั้นทำให้ในรัสเซียเนี่ยมีกฎหมายอนุญาตให้ใช้ transfer factor รักษาผู้ป่วยมะเร็งในโรงพยาบาลได้ Would you like also that it's available in the pharmacy in Thailand? อยากให้มันมีในร้านขายยาในเมืองไทยไหมครับ Oh, you're knocking your head. If it's available in pharmacy in your hospital, you won't have business anymore because the pharmacy will have the business. You won't have direct selling ระยะ business หน้า anymore. เห็นด้วยนะทำเป็นว่าไปนะครับถ้ามีขายตามร้านขายยาแล้วเราจะหายังไง It's also available in the PDR, Physician's Desk Reference in the US. Transfer factor ถูกตีพิมพ์ใน PDR ด้วยนะครับในสหรัฐ So now I'll be talking about evidence-based. Is there really evidence that transfer factor is effective? เราพูดถึงหลักฐานการพิสูจน์ทางการแพทย์เนี่ยเรามีผลหลักฐานพิสูจน์ไหมครับ We doctors, before we write a prescription in our prescription pad, ในฐานะแพทย์เนี่ยก่อนที่เราจะเขียนใบสั่งยา it has to be evidence-based, meaning it is based on scientific testing that it is effective. เราต้องมีหลักฐานพิสูจน์ประสิทธิภาพกันก่อนนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีหลักฐานยืนยันว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ใช้แล้วได้ผลจริง When a new drug is discovered, it is tested on 1,000 patients taking the drug and 1,000 patients taking placebo. Placebo meaning there is no drug component, it is just powder capsule. เวลาเขาค้นพบยาใหม่เนี่ยนะครับเขาก็จะทดสอบกับผู้ป่วย 1,000 คนนะครับด้วยยาตัวนี้และอีก 1,000 คนก็เป็น placebo ก็เป็นยารวมเป็นแป้งเฉยๆเป็นแป้งเป็นน้ำตาล And after 1 month or so taking the drug, they will measure, oh, this is really indeed effective. That's the time they will say that it is effective. หลังจากทดสอบไป1 เดือนเขาก็จะมาวัดดูว่าประสิทธิผลมันเป็นยังไง There are now, it's not 11, but already 15 doctors in the advisory board. You know Dr. Kalmakosnad, he was here last June, right? นะครับตอนนี้ใน advisory board เรามีอยู่ 15 ท่านแล้วนะครับดร. มคอสแล้วก็เพิ่งมาเมื่อเดือนมิถุนายน Two of them are even oncologists, Dr. Townsend and Dr. Guest. ดร. ทาวเซนกับดร. เกสนี่ก็เป็นแพทย์มะเร็งเช่นกัน So now, talking about levels of evidence, level 1 evidence meaning randomized controlled trial or RCT. นะครับระดับของหลักฐานที่ปรากฏนะครับระดับที่1ก็คือ RCT randomized control trial ก็คือว่าเกิดผลขึ้นจากตัวอย่างที่เราควบคุม When a scientist will test a drug on 1,000 patients, when I say RCT, the one who made the research does not know which patient is taking which drug. นะครับในวงการแพทย์ในเวลาเราทำการทดสอบเนี่ยเวลาเราพูดถึง RTC เนี่ยผู้ป่วยไม่รู้เลยว่าตัวไหนเป็นยาไม่ใช่ยา Because there's a little bias if the researcher knows which patient is taking which drug. Oh, you're taking the drug. Oh, that's effective. Oh, you're taking the placebo. That's not effective. ผู้วิจัยเองก็ไม่รู้นะครับว่าคนไหนใช้ยาจริงคนไหนใช้ยาหลอกเพราะฉะนั้นถ้ามีใช้ยาถ้าเขารู้เนี่ยมันจะเกิดการเข้าข้างกันทันทีแต่ถ้าเขาไม่รู้เนี่ยเขาจะวัดผลได้จริงๆ But if it is randomized, the researcher doesn't know which patient is taking which drug, so there is no bias. แต่ถ้าเป็นการสุ่มลงไปเนี่ยผู้วิจัยเองก็ไม่รู้ว่าใครใช้ยาจริงใครไม่ได้ใช้ยา So that is level 1. If it is level 2, it is not randomized, meaning the researcher knows which patient is taking which drug. ในระดับที่2คือ non-RTC เนี่ยคือนักวิจัยเนี่ยจะรู้แล้วว่าใครใช้ตัวไหน Level 3 meaning expert opinion. I'm an expert, so I would say you take the drug because that's effective. นะครับระดับที่3ก็คือเป็นความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ
ก็คือสมมติผมเป็นผู้เชี่ยวชาญผมก็บอกว่าทานตัวนี้เพราะผมรู้ Your neighbor who took the drug and found it to be effective, that's just based on personal testimony. เพื่อนบ้านเราที่ใช้ตัวนี้แล้วได้ผลนั่นก็เป็นผลประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้น Categories of recommendation, supposing there are 10 doctors making the drug, 75% of them agree that the drug is effective, that's category A. ถ้า category A หมายถึงว่าสมมุติว่ามีหมอ10 คนแพทย์10 คนใช้ยานี้อยู่แล้วถ้า 75% เห็นด้วยว่ามันได้ผลเราเรียกว่า category A. Category B is controversial. category B ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ controversial. And do not take the drug if it is category C because it is not effective. ถ้าข้อ3 category C ก็คือไม่เห็นด้วยเพราะอย่าไปใช้ตัวนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ผล When a new drug is discovered, they try it in the laboratory. That's what you call phase 1. นะครับเวลายาตัวใหม่ถูกค้นพบเนี่ยเขาก็จะทดสอบมันในห้องแลบเฟส 1 After it is effective in the laboratory, they try it on animals, dogs, cats, rats. That's phase 2, animal study. ในเฟสที่2เนี่ยเมื่อหลังจากได้ผลในห้องแลบอินวิโทรมาแล้วเนี่ยเฟสที่2เขาก็จะไปทดสอบกับสัตว์ After which they try it on human study, and that is phase 3. หลังจากทำกับสัตว์ทดสอบกับสัตว์ไปแล้วเนี่ยก็จะมาที่เฟส 3 ก็คือทำการทดสอบกับมนุษย์ So the study that we're looking for is level 1, category A, and phase 3 study. นะครับเพราะฉะนั้นผลวิจัยที่เราต้องการก็คือ1 category 1นะครับ category A level 1 แล้วก็เฟส 3 Who are first timers here? ใครเป็นคนที่มาวันนี้ครั้งแรกบ้างได้ยินฟังครั้งแรก All of you are already members of For Life. พวกเรานี่เป็นผู้จำหน่ายหมดแล้วใช่ไหมครับ Nobody is just afraid to raise their hand. ไม่ต้องกลัวนะครับยกมือไม่เสียอะไร Thousands have already used transfer factor and found it to be effective. Question: Is there anybody who should not be given transfer factor? คำถามก็คือว่ามีคนนับพันที่ใช้ transfer factor แล้วได้ผลคำถามก็คือว่ามีใครไหมที่ไม่ควรจะได้รับ transfer factor? Do you know who should not be given transfer factor? รู้ไหมครับว่าใครที่ไม่ควรบริโภค transfer factor? So some of you already know. Some doctors do not want to give transfer factor. นะครับหมอบางคนก็ไม่ได้อยากให้ transfer factor กับผู้ป่วย Because if patients get well, we don't have patients anymore. ถ้าผู้ป่วยดีขึ้นก็ไม่มีผู้ป่วยให้รักษาก็ไม่มีจะอยู่ I made the same lecture 2 years ago in a hospital. เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็บรรยายเรื่องนี้ในโรงพยาบาล All my audience are all doctors. ผู้ฟังของผมเป็นหมอหมดเลย And one of the doctors, who's a family med physician, แล้วก็หมอ1 คนในนั้นก็เป็นแพทย์ประจำบ้าน she has this 8-year-old patient who goes to her admitted in the hospital every month. เธอมีผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นเด็กอายุ8 ขวบซึ่งไปหาเธอแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวที่โรงพยาบาลทุกเดือน Admitted because of acute exacerbation of asthma. นะครับที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะมีอาการของโรคหอบหืดอย่างรุนแรง After my lecture, she added transfer factor as a treatment for her asthmatic patient. หลังจากฟังผมเนี่ยเธอก็เริ่มเพิ่มให้ผู้ป่วยได้กิน transfer factor เป็นส่วนหนึ่งการรักษาโรคหอบหืด The next time I saw her, she said me, "Oh, Alex, you're bad. Look at my patient. She did not come back to me anymore." ครั้งต่อไปเธอเจอผมบอกอเล็กซ์คุณแย่มากเลยคนป่วยคนนั้นเดี๋ยวนี้ไม่มาหาเราอีกแล้ว The patient did not have asthmatic attack, and the grandmother went to For Life office to buy a lot of transfer factor. She said it's cheaper rather than being admitted in the hospital. นะครับคนป่วยนั้นก็ไม่ได้ต้องมาหาหมอต้องมาเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วเพราะเกิดอาการหอบหืดเฉียบพลันไม่มีแล้วก็คุณย่าแทนที่จะมาซื้อจากคุณหมอใช่ไหมครับก็ไปที่ออฟฟิศโปรไลฟ์แล้วก็ซื้อของที่โปรไลฟ์ซึ่งราคาถูกกว่าซื้อจากโรงพยาบาล Yes, that's true. We may have lose some patients. As a matter of fact, I have one male patient who is undergoing chemotherapy. จริงอยู่นะครับว่าเราอาจจะต้องสูญเสียคนไข้ไปบ้างโดยเฉพาะอย่างนี้อย่างตอนนี้ผมมีผู้ป่วยคนหนึ่งที่กำลังรับเคมีบำบัด The wife of the patient had a parotid tumor here. ภรรยาของผู้ป่วยนั้นก็มีเนื้องอกมีมะเร็งที่แก้ม Since the husband is undergoing chemotherapy, I gave transfer factor plus to the husband. เพราะว่าสามีเนี่ยมาทำเคมีบำบัดผมก็เลยแจกจ่าย transfer factor plus ให้กับสามี I do not know that the wife was also taking secretly the transfer factor of the husband. ผมก็ไม่รู้หรอกว่าภรรยาแอบเล่มของสามีไปกินด้วย After 1 month, the wife came to me, "Look at my tumor, it's gone." หลังจาก1 เดือนภรรยากลับมาก็มาบอกดูสิเนื้องอกก้อนเนื้อตรงนี้มันไปแล้ว And
Definitely, I told them, okay, I won't operate on you anymore. เพราะฉะนั้นผมก็บอกโอเคละผมก็ไม่ผ่าตัดแล้วตอนนี้ Because of that, I lost operation because of transfer factor. เพราะว่า transfer factor เนี่ยผมก็เลยอดได้ค่าผ่าตัด But the wife was very happy because she was not operated and she referred more patients to me. แต่ภรรยาคนนั้นก็มีความสุขมากเพราะว่าเธอไม่ต้องผ่าตัดเธอก็เลยส่งคนไข้มาให้ผมอีกเยอะแยะเลย So the same question, which patient should not be given transfer factor? คำถามหนึ่งก็คือว่าแล้วผู้ป่วยคนไหนล่ะครับที่เราไม่ควรให้ transfer factor Transfer factor cannot be consumed by organ transplant patient. นะครับ transfer factor เนี่ยไม่ควรจะให้ผู้ที่มีการเปลี่ยนอวัยวะบริโภค So you might have known some kidney transplant patient. Where does the kidney come from? Other patient. เราอาจจะรู้จักผู้ป่วยบางคนนะครับที่มีการเปลี่ยนไตนี้มาจากคนอื่น After the patient received the kidney from other patient, หลังจากผู้ป่วยคนนั้นได้รับไตจากคนอื่นมาแล้วเนี่ย the transplant surgeon will give immunosuppressive drug. นะครับศัลยแพทย์ก็จะให้ยาที่กดภูมิเอาไว้ It is intention so that the immune system will be suppressed. It will not reject the transplanted kidney. มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันนั้นถูกกดเอาไว้เพื่อที่ร่างกายจะไม่ปฏิเสธอวัยวะที่เอาไปใส่ And here you are being a good Samaritan or good neighbor, good friend. Oh, you should take transfer factor. It's very good for you. แล้วด้วยความปรารถนาดีของเรานะครับอยากให้เขามีสุขภาพดีก็ไปแนะนำ transfer factor ให้เขาทาน And the patient, being a good friend, took the transfer factor. แล้วผู้ป่วยก็เป็นเพื่อนที่ดีเชื่อเราอีกก็กิน transfer factor เข้าไป After taking the transfer factor, the immune system gets activated and recognizes that the kidney is foreign and rejected the kidney. หลังจากทาน transfer factor เข้าไปแล้วภูมิคุ้มกันก็ตื่นตัวขึ้นมาใหม่เราค้นพบว่าให้ตายหาไตนี้ไม่ใช่ของภูมิมันก็เริ่มปฏิเสธ So whose fault is it? แล้วตกลงแล้วเป็นความผิดของใครครับ So please don't give it to organ transplant for that matter, kidney transplant, liver transplant, bone marrow transplant, because they are given immunosuppressive drugs. นะครับเพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะครับถ้าไปเจอผู้ป่วยที่มีการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะมาไม่ว่าจะเป็นตับเป็นไตเป็นไขกระดูกเนี่ยอยากให้ transfer factor กับเขา But mind you, a lot of these patients die from severe sepsis or severe infection. นะครับแต่ผู้ป่วยที่มีการเปลี่ยนอวัยวะไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตจากการติดเชื้ออย่างรุนแรง The immunosuppressive drug will suppress the immune system, and a lot of them is very prone to sepsis or infection. นะครับเพราะว่ายากดภูมิเนี่ยมันจะกดภูมิคุ้มกันเข้าไว้แล้วพวกเขาก็จะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออย่างรุนแรงค่อนข้างมาก You have a question, sir? มีคำถามครับ